Cihangir Bey çok teşekkür ederim. Yalnız kamera yok. Telefonla 2 dakikalık kayıt alırız. Fotoğrafa izin var ama o da telefonu. Bırakırız Cihangir Bey. Ben mi alayım? Şanslı haberciler bunlar mı? Cihangir Bey sağ olsun bir imkan sağladı. Spor servisine arkadaşlar çatlayacaklar. Çatlasınlar. 2 yıldır yazmadıkları yalan haber kalmadı. Hadi şu imzaları atalım da yılın transferi neymiş görsünler bakalım. Gidelim mi? Olur. Babam arayıp duruyor zaten. Sen ne dedin? Cihangir beni kaçırdı dedim. Biliyorum, korkma dedi. Korkmalı mıyım? Gözleri aşka gülen Hadi taze gidelim. süt dalısın. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar. Doğ benim ömrüme doğdu güneş gibi, aşkımı tazele gel. Doğ benim ömrüme doğdu güneş gibi, aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Gel bana her gece sen, saçların bağrıma ser. Gel bana her gece sen, saçların bağrıma. Son durak Müjde Hanım. İyi geceler. Babamdan korkuyor musun sen? Korkmam mı gerekiyor?
Herkes bir şeyden korkar. Doğru. Dün gece Hakan'ın evine geldin mi? Ya ben hastalandığımda orada mıydın? Evet. Seni hatırlamıyorum. Yani seni daha önce hiç görmedim. Ama sesini biliyorum. Hatta sesin içime öyle bir işlemiş ki tüm gün benimle beraberdi. Ya mesela sen olmasan o kapıyı hayatta açmazdım. Bak sen doğru olanı yaptın. Tamam mı? Öfkelendin, sakinleştin. Gitmiyorum. Anlamadım. Eve gitmek istemiyorum. Ama ben eve gitmeliyim. Baba! Ben eve gelmiyorum. Hayda, ne diyor lan bu kız? Ne yapalım abi? Durun. Baba! Bu çocuk bana çok kötü şeyler yaptı. Kızım sen delirdin mi? Korktun mu Cihangir? Beni sınama. Hı. Baba! Ben gelmiyorum. Ya? Baba ben bu oğlanı çok seviyorum ya. Geç kız arabaya! Arabanın önünde rezil ediyorsun beni. Geç! Sakın ha! Bu rezillik bu kadarla kalsın. Binin arabalara. Hoş geldin. Hoş bulduk abla. Günün nasıl geçti? Uzun. Papatya çayı yapayım mı sana? Niye? Adem söyledi, uykusuzluğa iyi geliyormuş. Ben de gidip aldım. Yok ya. Ne yapacağım papatya şöyle bu saatte? Telefonun kapalı mıydı bütün gün? Bazen açık, bazen kapalı. Öyle gerekiyordu. İrem geldi bugün. Ne diyor? Uyuyakaldığını düşünmüş. Telefonun kapalı olunca da buraya geldi.